like खालायदि share खालायदि ते comment खालायनाबो ताबोंदि पाइथागो subscribe खालायदि जतननो हामबाय Debbarma ham jotono tabuk hingke जों Thaichuk khangna nai tonglaio iko dara no ganani dara no bokhe buphang sakao kasajak Thaichuk khangnani bagui जों Thaichuk achar songnai hinui khangna nai tonglaio ta tabuk o jagani Thaichuk kraikhe hingke bebakno phatui thangbaio hinui tabuk bebakno kwthwngo no khagui fwranbai sinai ta hingke haini bagui tabuk jongro khosalaina bagui ta singlai tonglaio ta koloma bo marung suka hingke ba nogo tongna selar hingke bai ko haike no tongna keta hingke nai tongni video no norok pulyani siming bai thak jorate जों tau khosalangirana uran jo phaibe sibla ja ko my god ha oh na hare tang ke ro ba kya ei tolo ta thane klai na a no khol ma khambang suka poke to dai tu phaji ke chap sa khagu roko to tak tong ba tabo buini ani sa ola suma sena je busuk jora thangka o wara sampon ke ani ke tak jagriya mokol hamyang gai olos tak sile je pro chowa project pro pan joy dong shitu mo gulab pathai bang suka ke khakla ba nei ko azar thama ba gai cholo Fran ơi, kasar khaye sisini kotra ma khai sauta. Finally, iko chini Thaichuk जों bebak no helabi babai ke bisi kotor ke bo helabia chikon ke bo helabia kisa ojon ke no helabka bukur no khuglia जों bukur soho no helabi like ta yango kholai bang suka Thaichuk ni hingke yang khei ko mo ke helabia mo khisana bagai naragi ton khasang ge tabuk chongo jagawo mosla rok nai mosla mane no mosoguri satui sob om hai ke ronai जों hingke norok video no nai tongdi जों bahai bahai je khalai hingke norok bo serang di sini bising tui hingke जों omo Thaichuk ni achar snam puro norok na te kaisa extra videos nami ronai o video no ma achar snamani phurungui manglak tani himakele Thaichuk kisaran mani boreo senang ma achar snami phurungnai bla hingke tai 2-3 days ni pore ang nok phunuknai omoni pickle khaimani nok nai tongni to Higori pai ketabo hingke sapik nai obono mix khani ta hingke ang sapik liate basinyo mo sapik relian darano sapik risine bole chola bala yak ro kisa krak hingke chinne beri borok bala hingke satung jora yak rok lomnai hani bagai tabok darano sapik rui tongo ta hingke narok nai tongdi do tabok hingke pharani sindu sinai balingo ke roi morawa ke berawai satung motung mani matini marke hingke sajabani orana nikha khlaio hingke narok nai tongdi जों tabok bahai bahai je khlai bono pharante basuk jorate dine suk jorate ran kamo bo phunuknai satung tongmani marung suka hingke nogo thui tongmani ang tabuk ba chawai nana songni yango thangui tongo bai hingke chini nogo tungjagui nana songni nogo satunani hini phaisiudi porjorao hingke tabuk bono nai gina mukhisana ni bono naina phai bai no nai agoi phai ang hanyo hai tabuk mathia songni nogo haijaoka bo ekdom charaisi ri taknani muchung jago hanai bini nana bono ri songir kata omo bo ul khitengni siwaisino bra marke ko habar hori mane jetkeno songiri rekha ekdom charai bo tabuk class 3 o pori ui tonga hingke ekdom no buyo takma nuka hingke nogo phophai jalar phai bo songir pai hinai cherai phanoi ko nai nai di thaitani jaga tagi khiga bo haifano risami rok paya khota hingke o oksatani rok ringya ko ngai o haike serab roi risami rok surnani ringya ko जों sebono bail ke phrangai marisi haifano asuk ringya ko cherai ba cherai nai nai thake belai sirang khabo tabuk ni simi chasagari tangani serangai tongo hingke olotor hangkai taiba marang nai hasi sin sepan marang thanai bolori tangna rangmani marang nai ta
hingke bori tangmani kisa norok mai nai bahai nangjakai bini tangmani no naijak bini bagui like khai redi comment khai redi bin mung ke mathia Debbarma. Pra hang kana bukur ke hoya hang ram pra photo nyau ya ko bola ha je thiri dare na ka je man kha omo sudiro roja ko bata sa de emne sudiro roi mo khisa wase posong wase ko gir jawa mo ke chini bari ni chikon mikon han chikon chasa bari ni mikiting ro clear so phang nei phang tam tong mani no norok pe mak sa share khani ni phuneng tong ma se ko ko eng te phang sa ayang gote pangsai ko ikor pangsa pangbori bebagai ingke tai sabai rok to tai ko takalai den tarok gari seman rok ngachinra den tarok se samba yakabangma takalai hingka ingke tok rok eri chai khibayo kayo eri chaw ati hemamang hani bagu ati rok ko takalai bisik gari ni bagai mukhitung rok ko angli asi sari kaham guys ingke tabuk ingke kisa kheto bukha ko berani han bhai mani ta a nomor sip nogo ekdom tungsuka kheto bukha ke te ha tong thogo satung angfana nomor bhai to ma bagai yango ma phaja naidi ko chin yango tini regar tangla mani o sikang ni siming iko kheto lai rok tan ta pukhiri rok to tan nuwa ji rogo hepano tini takala hingangke iko bo kheto lai tan ruwi tongta oko ama samani ko din tin chagamo 24 din dan chagamo 12 din dan chagamo post thanga ang nge abo pai changke tamorok pukhiri rota khurna semya ta buni tab khata basu zarate khe chinyang rega mti kheto lai tan man choli tongta pukhiri tola nya bo khaiko aing ti tuisi phai to phai nge tab ki sian ti guri yang no thang pa sineta ayang ti ki phai mani ayang ti hemani tapo yang ti thang sinai pukhiri tola nya mo kha ha kosom mungja wara ka tui bag tabo hingke horachung eko mua chini nogo beranyan phayo hingke ba maja kaisi tui phaikya hingke chini bagui chips tui haikya ta hingke tabuk chungo mo chala titui babu tini loti bai tui phaimani o loti no sailai khana pungo dati ba chau songna nango hingke ba tini horo no sai ready ke tongma sinai kiyango mua me babu bo kok sai tong hingke ba songbo logi tutui ko haike sai tong lai kata hingke tabo ang sai gira na ang sai me ba hingke phonu gano sai bai chai ko khana phunga kyang kana songna nismi bai ki ta kisa tong koi ko ma ma bai sai tong layo angke saile yak ro ko kosum nang wai suka hingke ba ta yak soya ko wai thus thusina yang hingke nai tong ni ro guys iko mokhani mokol ni drop mokol hami hani channel no samani wase puro horo thopsa phungo thopsa maru hingke tapo rogona ang to sajung rema ya hepono bai no rna ta hingke ang kobong rokoi matongai rokoi rima orisnai tabu nang makhang rok sui poriskar ke phayo tabu regrana mana yang mokol chikhara ge tongmala kani ko sashi mare ya ko siman slab liya camera kawan khajano do video clip ko sabjang liya ta rokasa chikhara